Kalau minakatala na kangu tali biau ni wase tiku yan na was ni kalau ena nona bebu kena kalau raw ni gombo warong tiku mai au kilani sa pakarau tagi gu tiku na turanga ena nomu bula go mutaba ki koya kambula ni sale sumai da buli tiku mai na bidana ulutang saoti na kain baleta na bembuli au bambota ni sa pakamawe pinakatiko veiko ke baka obamu rieti uma ye ke usenga iteke buni kuwa kun lenga itiko na katoni ni kake denda buli tungo era ni go ngirmai mo kere mai vira vengara ke na wale sigo wale sini nui okay ebe bagaro tak telanga kina nui merawon da mula ana buna nda botara tu kina bosni koloni kuwa balete simbula tiko ka didi tiko nona vengara koya nanda ube baga mulai leso ni kuwa na kadio ni ulutanga me baleta na bembuli e kuritiko ni ulutanga me baleta na ibaga bulindina ya bungani lotundina sanonda ulutanga ngoni kuwa na bembuli ke na be baga mulai tale salvation and creation nonda mbuli botale nonda wambulai tale ni rau bewe kanitiko na bembuli ke na bembuli bo kena daka na bembuli na kalau saba ka rotanga na kamembuli sambuli sar ena ngauna nga e vosakina ia ko chisu esenga ni vosanga saba ka mbulai tale mai ba sauri na tamata se mbuli bo tale senga okay tiuna kana duindui Nanduindui ni mbalabu ni ngauna ya kina na bembuli ena ibakatikibu kena ngauna ni bembuli bou saba reita ka bekenda na beina numilebu e tubuana na kalau na bembuli na lomani on na singa watake na bembuli bou e torotokan dona ngaun balabu nangangan relebu nga ni kalau me binaka nga na tamata na bembuli sa taura nga endua na madawa on na singa se bebe bembuli bou e taura e undolu na mbaki me adobo chukumengo baleta e baga durikina na beya la lati makawa ke na beya la lati bou talenga ya e taura na ngauna creation week sendua nga na madawa ni bembuli watake na new creation takes about 6,000 plus years beya lati makawa sambaleti Israeli makawa ke na kalau dina tunde nona kalau na Israel. Na uto ni vela ya lati na ibuna wetini kasolia na kalau na nona kalau mera talai rorokina kabagandei tagatiko na nona bewe kani ke na bewe kani ke ira na kai matan tutani talanga ke na nona bewe kani ke na nona kalau ana inaki ni ibuna wea ibuna wetini ibuna ni bewe kani sake Pamba talanga. Kuirenga na Israeli era bosalaya labuana kalau kambole taka wakarua nira na muria na ibunau. Sa kasara nira rawa na vele letingo asenga nindei medoba nisangai mai vesau na isani vele lati mesau Israeli bou wakayalo. Irera bagambauti chisu. Ongo na vela lati bou. Ena vela lati bou na kalau sangai bosa ala niko koya sana dhakava na kai vela lati taki. Oya na murini buna ubata chungaya na ibuna wetini kokoya na kalau sana bola na ibuna wetini kina ya lonra sena lomanra kasenga ena batu. Okay? Raidango mana cermaya tolu sanga bulkandua tolu dua kena tolu rua. Raida sa kaya go choba. Ena yado na ngauna dava. Ngauni bela tibo usara. Ena yado na ngauna cermaya bostungo veira na Israel makau na isani bela lati. Ena yado na ngauna kauna dhakava kena matangali ni Israeli dava. Israeli bongo. Kena matangali chuta endua na bela lati bou. Endua na vela lati bou
ena siangani bakana velela ti kawadakava ke irana non rangase ena singa kawataura kina na linganra meutumberi ira maina vanua go ichpita nira sa vakadhataka na nongu veyalela ti koya dabara kavna vela toya irna isani velela ti era vakadhataka ia koyau okoya ia koyau kau sa watinra nga kana veyalela ti babe watini nirandau le veyalela ti watini nirandau kaya mandau na lomani kon rakivina sin rakidana raundra bose butuniau le unu milau sesenga au na lomani ko tiunga ana veyalela ti lasulasu endo bakuria ndo kaya ro kaya telanga ni uke kina turanga merau da uta telanga mbena turanga ro ni takarau kina veyalela ti ya e bakana veyalela ti makawa kangana kalau ia kau sawa tinra nga uira na isani ve watini kena kalau era vakadhataka na nona veyalalati kendago enda isata langa ni velati bo kanda watina na turanga sangan revi na velati bo umbaleto Israeli sa vakadhataka na veyalalati taumanda na kena ngauna setiko mai liu nontangongo na kalau ende itiko ni sa watinra nga na isa ni veyalalati era maroroya na ibuna wetini ni veyalalati tunde na watinra tunde na buna wetini vela daki nga na watinra kalau okay cerme wasi tulsong bulka ndua enta sare de main kina tulsong bulka ndua kina tulsong bulka tolu kena iperi wasi walu tikina tini kena tin kandua chiko ikia na ibakamadala membaleta na order of realization ni vewe kaningo vesa unga na isa ni vela lati okay mesa o Israeli bakayalo tamata bagambauti chisu ya tambiani ke ira na chiu era bagambauti chisu talenga senga ni o chiu wa matentu se Israeli wa matentu zambi ulevi vesa unga na isani vela lati okay kibukasa amatina no muleni vale randu tal na watimu ia ende tiunga na vela ti kwa wala taka viko sama ibagadengu na tabuta talanga viko na kabongo se bagavi ia ndina pesa unga na isani vela lati na ibuna wetine sende tiunga veira era vela lati patekena turanga pesa unga na vanua evolaikina na ibunau ni vela lati me volai na loma nitamata sama lumu ninda sa bagambauti chisu senga ena vatu ia na vunau ni vele lati oya na ivuna wetini tunde tawa mundu tunga na alo tambu ena volana ivunau ni vele lati vou na 10 codes se 10 commandment kina lo manda sama lumu ena lo loma i Kristo sebabi ndo salomani sa lebu na nona lomani ni tukuna bua o koya ka lomani koya medha kava enduna ka ena kamara utaki bua mbaleta etiko na non roisema na velo malomani gorna kai vagato kai na vele lativo God promised and he does it for all believers niko sa thingoma na loloma ni vevagambulai na Yesu Kristo mai kalibari nomunra ulawa ni vewe kani mendei katau mundu kina na nomunra vewe kani na lawa ni matan tuni kalau na nona ibuna wetini sebaibe sorsa ka tiun sa amboko de sandu tantel tiun na watinra cerama tol sombul kan tolu ia saba kaungo na vela lati kauna dakava kibe ira na matangali na Israeli ni sa oti na ngauna koya sa kaya ko chova right kauna tungana na nongu vunau kina lomandra kauna vola talenga kina ya lonra ia kauna yado menonra kalau karana yado menongu tamata pada wedal na bosongo edal na bos di kalau be ira kere sama dingomi Yesu Kristo ena vela lativou leu saka tivango ngorna vela timakawa na ivuna wetini sambo ko levi sambi levi na kangulo man rongo bos di kalau ni sa otin ngona ko ya ngon vela timakawa sa fail na vela latia mai ve irna Israeli patekena nona kalau ende tu na kalau sangai ka ko ya sa kaya ko choba
kau na tungana na nongu vunau ne dei nanona vunau koya kivei kina lo mandra kau na volata lenga kina lonra ia kau na yado me nonra kalau karena yado me nong tamata raba kada be iko batakia mdaru mai non tamata ka mai non ta kalau tuo koya baleta walenga na kemroi siama na loloma sadaka mai kalibari o koya kalau mani iko eliu koengo endau loloma tu be iko mena taumun labe kan nom kalau koya mani iko au na tungana na nongu buna au kina lomandra bito mantekia na damu na lomamu ena tungana koya na nona buna au kina lomai steri sena lomai tomasi saba kan bauti au se o tsone o koe salomani au na nongu buna au na tungana kino lomana kau na volata lenga kina e lonra ena eloi timodi ena eloi mesa ena eloi mere se o deitale salomani chisu o chisu ena vola na nona i buna au kina lomamu kena e lomu talenga dira ia kau na yado me nonra kalau akangu ke pa mandua tok na ka ngon kalau ke pa ko senga tuni wa mbautu na kalau ndo bembuli mas tunga ene na dai chisu ko senga tuni dingo mana i buli wa kristo anda to buli de tingo o kai ro chu ba da wa ni o ko na nom kalau ke o saka digo sa mbo lai nei bunau au sana pa vitalia tungango au nambulanga nom kalau ka tu meviko sa bolai tu elo mamu na nongu ibunau ke na elo mtalanga karena yado me nongu tamata samadala oirongo salomani walenga karambula kina na loloma nikalo na kalo engan reva ni kuwa mokila nona ibunau me bolai chiko ena lo mamu ko mara utaga na muria ko na talaira ro talanga kina bale to iko o seng ni baka lo walenga wa o iko na nona tamata ni sa oti na ngau na sa loku we hir na chiu thaba na AD 34 na kalonga ena tungana na nona bunau kina lomanra kavolana nona bunau kina elonra ire saba kan bauti chisu mengai bunau taki ni sa amboko na bunau sa ve baka dalai ka ve baka lili isara wana kalau ke irna nona samadal ve baka lili ai kina nona ve ala la tibou ena nona dagadaka ni ve imbuli bou ke bukan sambul ngoni ve ala la tibou na daba mevolai kina lomanda na kalau e kai chukuma ena nona bosa na nona ibunau ve ire na ve la tibou ena volai ena lomanda dolab na lomamu wana kalau me da kava kina na kasa ala taka me da kava weekend na Israeli bagayalo na nona tamata ni mata ni tu ni kalau na kalau unda ve imbuli ve la tibou e kai o Paula covenant of grace what God does for us in us kai da kava na kalau weekend da kava sar telenga mai loma ipri wa se walu tinkandua kina kina tinkandua kavango sab kango na vela la tikau na kava ve ira na matagal na Israeli ni sa oti na ngau na koya au na tungana na nongu bunau kina lomandra kavola na ya lonra ia kau na yado me nonra kalau ia ernayado me nongu tamata vela la redo mai na vela timakawa na mai redo tungo ni kai tua Paula ongona kenandina za oti na ngau no ya kandina batanga na ibunau batanga o ko na ibunau ngani vela lati o ko ngaya sin sambo ko laivi e volai nga ena lo manra olai ena lonra o ire sa nei Jesu Kristo kana yado mera non kalau na kalau ndo bembuli ia erna yado mera nongu tamata o queremos rei da babinaka na sala o muria chico era tu era buna utakatiko sambo ko laivi na ibunau ngori na kangulo man rei da binaka gona kai volai gona kai chico mai na kalau membaleta na ve ela ti wow iko beta kiau darusa wili chico kina ni sa nom kalau tigo chova kalau mani ko na nona soli luvena mai kasa dingoma mosa dingomi talenga monona tamata nikoa Jesus andon menonda turang the lordship of Jesus Christ must take place kene balambal tungo inda sam dingomi na loloma sa amboko ndai wala da santana va turanga chigo Jesus Kristo no me digo Jesus e kaya
leo berna kabe yau na singo ya turanga va turanga chigo wa ena ngusunga turanga au da kam da mana ibunga na da muni au bangambula irta mate na da muni da tale sora da kava ena ya da chisu era ka chigo ni va turanga chigo wa chisu ngai kavango do la tani ve au sa seng ni klai kemdo oi kemdo sandau kita kana daba nai vala da ada mana vala da na tala inre kina no nai buna uni ve ala lati ken dua sa ka ve ko sambo ko laivi na numani kuwa na kalo ya ka chigo ve ko senga iseni boko laivi nga mai mena vatu e volai lo mamu taronga da me matata ve ko ni kuwa na kalo e ve tumberiti ko na no nai buna na kalo nai buna uni ve ala lati sana talinga ve ko na muria na buna uni chisu senga ni ka ni boraki se mo baka saura rataki bet sa volai tu lo mamu Andrai Yesus Kristo e volai tu kine lo mam. Oi ku salomani koya. Tama ngai ka mai, koe kalomani au na taka ngai na marau. Ni sa tu vate ke Kristo en dona de mata, sangai dava. Sangai mbuli bou, sa takali na vei kama kawa, raida. Dame raida. Sa yado me bou na ka ke nga. Raida na vei sau. Sa veu dui ken kalau muria na ibunau nikalou senga ni mai mbula ki na bertangan sa apa mbulai sangai muria ena kau kai na lolo mani kalau koni do wasili matin gabito kai tumaya kena mbale ni sa bevi na kadi ke Kristo in love relationship pat ke Kristo endua na ve lasma kawa sa vela sa maleka nga na muria na ivala bou nei Yesu Kristo na tuba ni ka e ado ena ve mbuli bongo dua bokodi na ivala da ni sa dingomi Yesu me kena imboko ndon tamata ken karua na kalau sa vola na dona ibunau kina lomanda ken katolu ena vele wai rongodi investigative judgment senga ni dunrubi maleta sambuluti na ivala da me kaya na singa ni vembuli ni me kaya na singa ni vembuluti sa nonda isoro na singa ni vembuluti ko Yesu Kristo sa vaga matalia taki kakau dake na tamata nikalou merau laki verai ka kilai koe sara na kalou ena matana votu ena ituba ni na sa vaga mulai kan sa durumatiko na veimbuli bou nikalou okay dua bukodi na balbalada ken karoa na kalou bolan na ibuna ken lomanda ken katolu na vele wai rongodi investigative judgment and the muriet go sambo koda woti o Yesu Kristo ena singani vembuluti ena nona mate mai kalibari na nonda ivala da sana singani na numitale ken kava sa vaka matalia taki ka kaudake na tamata nikalo merau laki verai ka kilai koya sar nakalo ena matana votu ada baiku singli ni ongan rev menomu inu ya wakta kila rosomul karuan rosomul kan dua tikine rogina ba ia koyau kochoni kawa raida na kortambu ko Jerusalem bou sala ko sombu mai wana kalau mai lo malang asa ukudabu me bakana ngone lewa sa ukudabu me lako wana otina tinetolu ia kawarongode ndunan domo lebu mai lo malang isakaya raida na vale ni kalau sa tuve irna tamata ia ena tiko bate ke ira ko koya ia erna non tamata ia ko koya na kalau ena tiko bate ke ira men nonra kalau ngangulumani sangga yadui ke na bose kaya o Jeremia tul sunga bulkan dua tul sunga bulkava ke Paulo talanga na ipiri wase walu tikine tin kandua na nonda sana veirai tiko bata bula bata ke na kalau me tau mundu mai na Jerusalem ibou e tobole yani eke niko sembula tiko ngango eke koya enang bulango enda tobole aba tob takachugani okay it's a foretaste of living with God for eternity nambula enda takachugani go nambula ni baka raunga menda mata utigani kina mbula bata kina kalau nda sabe re na matana botu sambo kila nisenga nindu re na kalau gambula sarui kalau sera go dere ya nikoa sa baka rawa takatikuna kalau menda talitaka nambula bata kiko enda sitikunga ni rango
indangai levera yana matana botu sa senga nindan kina venga ravatu me lutuki kanda mai sandar kayanga turanga ni kusamai oi kemuni ke mamsa warra kemunitiku sanga yado eke na bosa kaya o cermaya ke paula rongoda ia erna sengni bagabuli di reandua menona leoni koro ke na wekana kakaya mo kila na turanga nirasa kila yau kedenga koira na tamatala lai ke ira telenga ersa turanga niu sa alvinaka merciful ve ira sa senga nindondonu rongoda o koe alvinaka ve ira sa senga nindondonu iko batakia onda rusenga nindondonu na kalau alvinaka ngoembo alvinaka tu weekenda ia kauna senga nina numatal na nonrai vala dha keina nonra talain renre kangu dama talo sa tata kumbe tiukina lago ve chisu ni kuwa en ngauna ni kuwa se ngauna ni buli menda kilana kalau karaida na matanda na kandina baleti koya enai bagu bulindina mai volongo e bakainda titiro tiko kina enai ilolombuawa oya nai vola tambu never give up too soon kwani orongo da chunga nai tukutuku enda rongo da chunga ko satu nasi ngaya usa step na kan mani kalau ibina kata chunga bombula e kadivi ko tuni kuwa e sureti ko tiko ndo e mai ve sureti tu na kalau ndo we mbuli ve yau ndo na kambuli nga e na nona ndo kai ko ke na nona lomani ko e vostu kina ve ko ni kuwa e senga ni ba tolo taka na no matiani kombula tiko ni kuwa ni va era taka tiko ve ko e na nona lomaliu ngai tao mundu moroni dingoma mombula tao mundu talenga ayo kan mani dawa no munding ding tiko ni kuwa wakanga tagna kalau ngata ninda sa bagando ni walanga ena nona loloma ni sabo lia nambula ko Yesu Kristo we sureti be gono kangu na kalau kambuli ko e sureti ko monga rabi koya ena nona sing ni bagade dengu ne kabitin sing bagarowai iko ran tobolea watara me vola na nona ibuna wetini kina lo mamu let him write his covenant law of love in your hearts today. Will you do that? Rambe ni oda kaboya. Onu itaga ni usana ding tak. Monga rabana kalau. Poka singa tambo na nona singa. Karokobi koyan duan nga iya mo tobolea. Singa waro wemengo se bena buno tukina lako lai lutu. Dona buno edaka kina lutu. Tumai ke mambi na wale buno nomuni wasa. Ke mambi sa ambai rongoda tingo na nomuni lolo mai ua sivi etalei. Kemuni rauni da kava na ka mami senga ni rauni da kava me ke mami lo mani kemuni katalai rau kina nomuni bunau me bakana nomuni ngangandre mendei tigo na bebe kan ke kemuni ke breta ngori ngana i bagara ni mula ke mami ni lai da kava ni ke mami sa vera ke kemuni ena matana botu mai na Jerusalem bo ke mami andu atura mendei ni mami ngarabi kemuni me ke mami alondina ena muriana nomuni bosa ke mami masu na buku Yesu na ibagambula. Amen.